Druga niedziela zwykła, rok C, kolor szat zielony. Będziemy się modlić, aby Bóg obdarzył nasze czasy swoim pokojem. Czytania. Księga Izajasza, Psalm 96, pierwszy list do Koryntian i Ewangelia według świętego Jana. Gdzie w opowiadaniu tym podziała się panna młoda? Nie ma o niej żadnej wzmianki. To sugeruje, że w Kanie nie odbyło się zwykłe wesele. Kto inny odegrał tu rolę pana młodego i panny młodej? Prawdziwym panem młodym w Kanie był Jezus. Przyszedł nam po to, aby objawić miłość Ojca do nas. Starostą weselnym, odpowiedzialną za zaślubiny i pomyślny przebieg uroczystości była Maryja. Równocześnie według ojców Kościoła jest ona symbolem Kościoła i nowej Ewy. Naprzeciw niej staje Jezus, Pan Młody, Nowy Adam. Kogo zaślubia? Swój Kościół i każdego z nas. Wskazują na to wzmianki o sługach, którzy towarzyszą cudowi, oraz obecność Matki i apostołów. W Jezusie wypełniają się mesjańskie zapowiedzi zaślubin Boga z Jerozolimą, która w Nowym Testamencie zamienia się w symbol Kościoła. Historia piękna i prosta. W Kanie Galilejskiej na weselu pojawia się Jezus i Maryja. Gdy brakuje wina, czyni pierwszy znak. Przemienia wodę w wino. Dziwne w tej historii, że Jan w opowiadaniu o weselu pomija jego oczywistych bohaterów, pannę i pana młodego. Jak inaczej brzmią z tą świadomością słowa starosty weselnego? A gdzie panna młoda? Czyje zaślubiny odbyły się w Kanie Galilejskiej? Całego Kościoła i każdego wierzącego. To sens znaku objawionego w Kanie. Jan w zaskakujący sposób opisuje tajemnicę tak często obecną w Starym Testamencie. Bóg poślubia swój lud. Kana Galilejska z miejscowości, gdzie odbyło się najsłynniejsze wesele w historii, staje się miejscem w historii Twojego zbawienia. Jezus poślubia swój Kościół, poślubia Ciebie. Każdy z nas, wszystkich, jest jedyny, wybrany, ukochany. I Maryja, niezwykły świadek na ślubie, wciąż powtarza: zróbcie wszystko, cokolwiek Wam powie. Wszystkie rozważania pochodzą z książki Żyj Słowem, Jutro Niedziela, Idź, Naśladuj Boga, Rok C, autorstwa księdza Przemysława Śliwińskiego i księdza Marcina Kowalskiego.